Juullisioriartorpassuit apuuffissaminnut juullertinnagu apuussinnaassanersut nalorninarsivoq. Naqitsinniisaffimmi anorersuartalik nunatta ilaanut aqagu apuutissasoq ilimasaarutigineqarpoq. Tamannalu piviusunngussappat silaannakkut angallannerit aqagumiit sapaat ilanngullugu unitsinneqassasut Air Greenlandip nalunaarutigaa. Ullumi ullukinnermi Qanorooq aamma juullertinnagu TV-kkut nutaarsiassaqartitsinitsinni kingulliusoq aallartippoq. Juullerpalaanik allanik aamma nutaarsiassiinitsinni takusaqarumaarpugut, isiginnaarluarisi. Silaannakkut angalallutik juullisioriarniarpassuit juullertinnagu apuuffissaminnut apuunnissaat nalorninartorsiorluinnarpoq. Silassamimmi ilimasaarutit aqagumiit ataasinngorneq ilanngullugu qiviaraanni angalaniartunut neriunarpallaanngillat. Naqitsinniisaffiummi takkussimaarnerata kingunerisaanik nunatta ilarujussuani aqagumiit anorlingaatsiartussaasoq ilimasaarutigineqarpoq. Tamannalu piviusunngussappat Air Greenlandip timmisartuussineri aqagu arfininngornermiit sapaat ilanngullugu unitsinneqartariaqassasut timmisartortitseqatigiit nalunaarutigaat. Angalasussalli apuunniarlugit naqitsinniisaffiup tikinnginnerani angallassisoqassasoq ilanngullugu nalunaarutigineqarpoq. Angalaniartut qaqugu aallassanerlutik timmisartortitseqatigiit nittartagaanni Air Greenland.gl-imi malinnaasinnaasut Air Greenlandip nalunaarutigaa. Angalasussalli inniminniinerminni mailiminnik mobilimillu normuminnik tunniussisimasut angalanissamut pilersaarummik nutaamik taakkunatigut nassinneqarumaartut timmisartortitseqatigiit ilanngullugu nalunaarutigaat. Juulli qanillilluinnartoq Upernaviup nunaqarfiini angalaneq aamma kipiluttunartorsiorfiuvoq. Taamaattumik qulimiguulimmik ingerlaqqinnaveertut ilaat Air Greenlandi immikkut iliuuseqaqqullugu atsiornernik katerseqqammerput. Nuka Christiansen Tasiusamiit Qaanaamut juullisioriarluni decembarip 18-ianili aallartussaagaluarpoq. Juullimili angerlarfissaraluani ilagissallugit naatsorsuutigisinnaanngilaa. 28 decembarip aatsaat apuuttussaagaluarpunga. Orloqinneqaaq tassa periarfissaq siulleq atorlugu. Nuka Christiansen juullisioriarniarlutik angalaniartuni Upernaviup eqqaaniittuni kisimi ingerlariaqqinneq ajulinngilaq. Paulus Olsen Kullorsuarmiit Upernavimmut decembarip 10-ani nakorsiarami aamma decembarip 18-iani utertussaagaluarpoq. Maanna paasissutissat annerusumik pissarsisinnaananga. Kullorsualiaannartumik utaqqisaqanngilaq, nunaqarfinni allanngortuni aamma utaqqisoqarpoq. Taamaammallu Paulus Olsen Upernaviup nunaqarfiinut allanut ingerlaqqinnaveeqatigisaminut atsiornernik katerseriarluni Upernavimmi Air Greenlandimut sisamanngornermi tunniussaqarpoq. Neriuppunga Air Greenlandi qanoq iliuuseqarumaartoq, kinguaattoortut uneqattaartinneqartut taakku aningaanneerlugit iliuuseqassasoq. Paulus Olsenimmi ilaquttani juullertinnagu tikikkusukkaluaqai. Nukillaarnartorujussuuvoq pingaartumik nammineq illumi ittuulluni pilersuisutullu ilissivaniaraluarluni eqqigaarnartorujussuartut misigisimanarpoq. Taamaammat tujorminarpoq taamatut inissinneq. Taamaammallu S-61-ip juullertinnagu immikkut angallassiartorsinnaanissaa neriuutigineqaraluarpoq. Bell 212-ermi Paulus Olsenip oqarnera naapertorlugu silamut ajorsiavallaarpoq. Iserialaaraangatta susinnaajunnaartarpoq. Ilaatigut isikkiviup avannaagassiaq isikkiviusaraluartoq. Taarpat imaluunniit isikkiviluulaarpat, unereertarpoq. Taamaammallu. S-61 sapiinnarigu taava nittarsinnaasai amerlanerillutik oqaatigereerikkattut kinguaattoorut immaqa poortukkat allallu apuunneqarsinnaassaat apuuppitsunik qularnaanerissagaluarpoq. Bell 212 atorneqartillugu uneqattaartillugulu. Air Greenlandimit tallimanngornermi ualilluartoq nalunaarutigineqarpoq S-61 Issittumi sakkutooqarfikkoorlugu annaassiniarnissamut atorneqartussatut sillimasuutinneqartoq. Aamma Upernavimmi qulimiguulimmik timmisartuussinissat silap ajornerani unitsiinnarneqartariaqarsimasut taamaattumillu aamma S-61 qangattarsinnaasimannavianngikkaluartoq. Air Greenlandimit ilanngullugu ilisimatitsissutigineqarpoq ilaasussat tamarmik nutaamik angallavissalerneqarsimasut. Nuummi Kofoeds Skole ukiuni pingasuni suliniuteqarfiusutut ingerlanera naammassisimalerpoq. Imaanngilarli Kofoeds Skole matusussanngortoq. Atuarfiummi inersimasunut pisariaqartitsisunut ineriartornermut tunngasunik sammisassaqartitsinermik neqerooruteqartarnerata ingerlatiinnarneqarnissaa qulakkeerniarlugu Kommuneqarfik Sermersooq Kofoeds Skolilu suleqatigiinnissamut isumaqatigiissusiorput. Ukiut pingasut ingerlaneranni Kofoeds Skole innuttaasuniit tigulluarneqarpoq aaqqissuussaanermullu ilanngulluarsimalluni. Suleqatigiinneq ingerlalluarsimavoq tamannalu ineriartoqqinnissamut aallarniutaalluassaaq. Atuarfimmi aqutsisoq Kuju Thorsteinsson oqarpoq. Isumaqatigiissuteqarneq aamma borgmesterip nuannaarutigaa. Kofoeds Skolep ukiuni aggersuni suleqatigeqqinnissaa qilanaaraara Asii Chemnitz Narup oqarpoq. Karl Egedep aningaasaateqarfiata ullumi ullukinnermi decembarip 21-ani ligaatit arfineq-marluk agguaappai. Jonathan Gideonseniugaluaq Narsarmiineersoq nunaqarfimmini aalisartut piniartullu peqatigiiffianni NAPP-mi eqeersimaarluni sulisimanerujussuaq pillugu nersorniarlugu Ilerrata ujarattalernissaanut tunisisoqarpoq. Karline Maratsik Kulusummeersoq piniartumut nuliaasoq ilaquttami pisaanik pingaartitsisuunini pillugu nersornaaserneqarpoq. Paamiuneersoq Lars Charles Jensen ilaatigut eqeersimaartuunera inuusuttoqatiminullu maligassiuisuunini pillugu nersorneqarpoq. Aamma Johan Nielsen Attumeersoq ilaatigut eqiasuitsuullunilu tunniusimasuunini pillugu nersornaaserneqarpoq. Ulrik Peter Christensen Tiilerilaameersoq nunaqarfimmini inuusuttoqatiminut maligassiuisuunini pillugu nersornaaserneqarluni. Kiisalu Niaqornaarsummeersut marluk Niels Jeremiassen aamma Pavia Berthelsen nersorneqarput, taakku taarsereersoq aalisartillutik aalisartoqatertik imaanut nakkarluni kivereersoq annaasimagamikku. Nersornaaserneqartut tamarmik allagartamik 10.000 koruuninik aningaasartalimmik tunineqarput. Peqqinnissaqarfimmi amerlanerusunik sulisoqarnerulernissaanik kissaateqarlutik inuit 30 missaanniittut akerliussutsimik ullumi takutitsipput. Akerliussutsimik takutitsineq peqqinnissaqarfimmi sulisut amerlanerusumik qulequtaqarpoq. Tassani peqqissaaviit ingerlalluarnissaannut akiueqatigiinnissaq ilaatigut ersersinniarneqarluni. Ullumi ataatsip qaangeraa Nuummi Dronning Ingridip peqqissaaviata silataani inuit tasiorlutik tussiarput. Akerliussutsimik takutitsinertut immaqa isigineqarpallaarsinnaanngilaq, tussiarneralli siunertaqarpoq. Nogle demonstrationer. Akerliussutsimik takutitsisarnerit ilaanni isornarsinnaasarput. Taamaammat uagut akerliussutsimik takutitsinissatsinnut nuannaarluta nuannersunillu eqqarsarluta ingerlaaqatigiinnissarput kissaatiginikuuara. Naak tussiaraluarlutik oqariartuutiginiagaqarput. Tassa peqqinnissaqarfik sulisussaaleqinera pillugu peqataavunga. Taava isumaqarama peqqinnissaqarfimmi sulisut pinngitsoorsinnaanngisagut, ulapputtupilussuit arlaatigut equngassuteqartoqarami nakorsassaaleqivugut, sulisussaaleqivugut. Akerliussutsimik takutitsisut Dronning Ingridip peqqissaavianiit Nuummi kigutileriffiup saavani tasiorlutik erinarsoriarlutik Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataanukarput. Naak peqqinnissaqarfimmi sulisunik amigaateqarneq politikerinit akisussaaqataaffigineqaraluartoq peqqinnissaqarfimmi sulisut aamma akisussaaqataasorineqarput. Ledelsen i sundhedssektoren har jo Pisortaqarfik peqqinnissaqarfillu ulluinnarni ataqatigiittumik ingerlatsinissamut akisussaaqatigiipput. Peqqinnissaqarfiulli aamma Naalakkersuisoqarfiup suleqatigiinniarneranni equngasoqarsoraara. Isummaminnik nittarsaassisut Inatsisartut ataatsimiittarfiata silataanut apuunneranni naalakkersuisoq Erik Jensen, naalakkersuisoq Martha Abelsen Danmarkimi angalasoq sinnerlugu oqaaseqarpoq. Atuisut Taavalu assigiinngitsut susassaqartut massakkut oqaloqatigineqarput, misissuiffigineqarput, sutigut qanorlu iliorutta pitsaanerpaamik aningaasaliissutigineqartut atorluarneqarnerisigut aaqqiissuteqartoqarsinnaanersoq tassaniippoq qulaajaaneq annertuut suliarineq. Qulaajaanerillu maanna ingerlanneqartut qaqugu naammassineqassanersut naalakkersuisup Erik Jensenip oqaatigisinnaanngilaa, taamaakkaluartoq aaqqissuisoq naammagisimaarinniippoq. Der var god stemning. Ullumikkut misigisaq nuannersuuvoq, inuit peqataasut nuannaarput, nuannersunillu eqqarsarlutik. Uangalu aamma isumaqarpunga ullumikkut ulloq tupinnartuusoq. Naalakkersuisullu Erik Jensenip oqalugiaatimini eqqaavaa aamma akerliussutsimik takutitsineq naammassilluartoq. Uangalu plakateq peqqinnissamut naalakkersuisoqarfimmut tunniuppara. Qallunaap Louise Vesterager Jespersen nipatuaqataatalu Norgemeersup Marokkomi toqutaasimasut ataasinngormat nangeqartut pillugit Marokkormiut misiginneqataanertik takutinniarlugu naneruutinik ullumi ikititeripput. Toqutsinermullu tunngatillugu suliami tigusarineqartut aamma amerleriarput. Tigusarineqartummi sisamat saniatigut allat qulingiluat aamma tigusarineqarput. Taamaalilluni inuit katillugit 13-it maanna tigusarineqarsimalerput. Aallaasiit akuersissuteqarfigineqanngitsut qaartartuliornermullu atorneqarsinnaasut allat aamma tigusarinninnermut atatillugu arsaarinnissutigineqarput. Tigusarineqartut siulliit ilaat ataaseq peqqarniisaarnianut attaveqartuusoq paasineqarmat toqutsineq peqqarniisaarniarnertut misissorneqalerpoq. Donald Trumpip naalakkersuisuini aalaakkaannerpaat ilaat illersornissaq pillugu ministeri Tim Mattis februaarip naaneraniit atorfimminiit tunuarniarpoq. Tunuarniarnera præsidentimut isumaqatigiinngissuteqarnermik pissuteqarunarpoq. Generaliusimasummi præsidentip isumaanut assingusumik isumalimmik illersornissaq pillugu ministerimik toqqaasariaqarnerarpaa. Donald Trumpip USA-mi sakkutuut Syriami tunuartinneqassasut nalunaarutigimmagu Mattis aqaguani soraarniuteqarpoq. Videomi præsidentip illorsuata saavani immiunneqarsimasumi Islamisk Statimut ajugaanermik nalunaaruteqarpoq. We've beaten them, and we've beaten them badly. We've taken USA-p Afghanistanimi sakkutuuni ikilisingaatsiarniarai atorfilittat nutaarsiassaqartitsivimmut Reutersimut sisamanngornermi aamma nalunaaruteqarput. Illit ukununnga allanullu isumannut assingusumik isumalimmik illersornissaq pillugu ministereqarsinnaatitaavutit. Taamaammat tunuarnissannut piffissaalluarsoraara, Jim Mattis soraarniummini allappoq. Avataarsualiartartut pingasut ullut 197-it avataarsuarmeereerlutik Kasakhstanimut sisamanngormat nunnipput. Nunarsuup 3152-eriarlugu kaajallannerani International Space Stationimi aserfallatsaaliuinermik suliaqarput ilisimatusarlutillu. NASA-mi timmisartut pillugit ingeniøri ilisimasassarsiornermut aqutsisoq aamma russeq avataarsualiartartoq illoqarfiup Dzhezkazganip eqqaanut nunnipput. Aallakaatitsinitta aallartinnerani oqaatigereerikkatsitut sila juullilernerani atoruminarpallaartussaanngilaq. Juullikkunnimitami qanoq issava? Unnialu Kujataani kiallunilu suli aputeqanngitsoq. Juullikkunni sila qanoq issanersoq suleqatitta Jørgen Simeonsenip paasiniarpaa. Qaqortoq ullumi. Seqinnarillunilu aputeqanngimmat aatsaat ukiariartulersutut assersuunneqarsinnaavoq. Aqqusinermilu naapitagut ilaat apummik amigaateqarput. Apisariaqaraluarpoq. Sila eqqumiitsoqaaq. Tupinnaqaaq taamaanna. Aputeqannginneralu ilaasa aappaatigut iluaqusuutiginarpaat. Aputeqannginnera aappaatut ajorinngilara nivassaarnikuugama. Nivattarama erloqinartumik uanga, persorfiusarami uanga imaattoq aqqutiga. Juullimi aputeqartarnera nuannequtaasutut ilaasa isigisarpaat. Aamma juullimi malinnaataasarama. Kisianni silarsuaq naalagaarpara. Aputeqannginnami juullilersoq. Siornatigut aputeqartarami massakkut kiisa imaluunniit suli apinnani. Aappaatigut iluarusuttup taarpallaartarnera aamma maluginiarsimavaa. Kisianni taartarnermi sila immaqa pilaartugut aqaguluunniit ajunnginnarissagaluarpoq. Danmarkimi silatiorfiup DMI-p nittartagaa takugaani nunatta sineriaa tamakkiusavilluni juullikkunni masannartuliorlunilu anorersuartarnissaa ilimasaarutigineqarpoq. Sapaatiuppamiit nunatta kujasinnerusortaaniit Sisimiut tikillugit masannartuliortartussaasimavoq. Det bliver sådan rigtig trist med masser af nedbør, og det bliver også samtidig blæsende. Nuannerpallaarnavianngilaq. Masannartuliungaatsiartussaavoq, saniatigullu aamma anorersuartussaalluni. Sapaatiuppamiit nunatta kujasinnerusortaaniit Sisimiut tikillugit masannartuliortartussaasimavoq. Det er nemlig hele strækningen derfra op til Sisimiut og nord for Sisimiut. Kujataaniit Sisimiut tungaanut sineriak tamaat taamaattussaavoq. Sisimiuniit avannamut nuissertassaaq nittaatanngikkunilu masannartuliorsinnaasalluni. Juullikkunnili apilaartariaqaraluartoq Qaqortumi haqqusinermi naapitatta kissaatiginartikkaluarpaat. Tassa aamma aputeqartumik juulli nuannernerusarami taavalu aamma meeqqat nuannaarnerusarami aputeqaleraangat. Neriunnaraluarpoq juullerpalaarnerissagaluarami taava aamma. Sungiusimanerigatsigit juulli aputilik. Tassa juullikkunni aputeqartarmat taava masannartuliorneq tujorminarpallaateqarpoq. Ukiunilu kingullerni silaannaap kissatsikkiartornera haqqusinermi naapitatta maluginiagaasa aamma ilagaat. Aputeqartarnera sivikinnera taavalu aputit aamma annikinnerusutut ittarpoq. Kissatsikkiartornera malunnarpoq. Aputissaaleqisoqaraluartorli haqqusinermi naapitatta juullisiorluarnissartik qularutiginngilaat. Aappaattut pitsaaqqaaq. Sooruna? Tassa nillertarnermi. Suli juullisiunnitsut sammiinnarallassavagut. Immaqa amerlanerpaat juullimut tunissutissatik piareerluinnalerpaat. Allallu ulluni tulliuttuni angumersiniaasussaassapput. Juullimulli tunissutissanik nalinginnaasumit allaanerulaartunik ukioq manna ammaasoqarumaartoq qularnanngilaq. Maani Nuummi Røde Korsip atornikuerniarfiani ippassaq sisamanngornermi pisarnertut ulapputtunnguupput. Juulleriartorneranilu maani nioqqutissat atoqqitassaasut juullimi tunissutissatut pisiarineqartarnerat maluginiarneqarpoq. Kalaallit Røde Korsiata Nuummi immikkoortortaqarfiani siulittaasoq tamanna pillugu ima oqaluttuarpoq. Her i genbrugsbutikken i Nuuk kommer der alle slags mennesker. Maani Nuummi atornikuerniarfimmut inuit assigiinngitsorpassuit takkuttarput, nuannarineqarluarpoq akikillunilu. Pisiniat juullimut tunissutissanik decembarimi pisisarput, soorlu kanngussamik igaq pisiarineqarpoq, ilullisisoqarluni, aamma amerlanerusut maanga juulleriartornerani ullorsiutinut tunissutissanik pisiniartarput. Kommer herned for at købe kalendergaver. Røde Korsip atornikuerniarfianut sisamanngormat takusaasut ilagaat Nukanaja Lynge Egede. Taassuma atornikuerniarfimmi juullimut tunissutissaqqissunik nassaassaguni pisiarinissaa nangaassutiginnavianngilaa. Tassa nalunngikkukku inuttaata nuannarissagaat taava taamaaliorsinnaavunga. Nuummi atornikuerniarfimmi nioqqutissat atornikut nutaat sisamanngornermi ilineqarsimasarmata pisiniat ulloq taanna amerlanerpaasartut Nuummi Røde Korsip immikkoortortaqarfiani siulittaasup ilanngullugu ilisimatitsissutigaa. Soorlu aallartikkatta taareeriga ullumi ulloq tassaasoq ullukinneq. Tassa seqernup appariartuinnariarluni qummut aallaqqiffia. Siulitta qangarsuaq nalliuttorsiortarfissuarisimavaat. Qularnanngitsumik nunatsinni avannarpasinnerusumi silataarsimassaqaaq. Nuummili seqineq ullaap tungaa nuivoq. Utoqqatserpunga. Nuinngitsiarneranilu killingusaap nalaa kusatsilluinnarsimasoq naggasiutissatsinni takussavarput. Tamakkuupput juullisioqqullugu Qanoruumi kingullermi nutaarsiassaatigut. Juullikkunnilu aallakaatitsissannginnatta suleqatikkasinnarlugit juullisiorluarnissassinnik kissaappassi. Qanortorlu juullip eqqissinartua misigilluarisiuk, ajunnginniarisilu. Tassa.